Gamsung uva hin dammo veisetna natna ajat ajat aumin, hijongle tua isei diu natna hi anei khalou um ding chu katahsan poi. Hello, sopite ho, nabonchauvin chibai kahin bol in ahi. Tuni nikhon jong hin important topic khat ana houlim kit u hitin. Hichu typhoid ahin. Typhoid kanei khapoi ti ding hi insung a kihol le um ding chu katahsan poi. Ajeh chu ivet ahile hin hospital a OPD a hung kivetsah chapang hitahtah, ahan hitahtah, atamjo 80, 90% tabang hi typhoid ngen ahin ahile hin kei jong kalung adongin. Hiche natna hi athengtheng a sei dinga chu developing country ho tidan chu hiche India, Bangladesh, Pakistan, Burma kiti ho toh gam khangtou nailou ho natna ahin. Hijongle hiche natna hi iti kiven doh thei ham ti hi tuni nikho hi ihin sei diu ahin. Akhatna ihet diuva kadeisah chu hiche natna hi ipi ti kipe son thei ham tidan chu hoilai a kona itahsa hung lut ham ti pa hi, hiche route of transmission, ahilou chun route of entry tidan chu hiche typhoid natna hi khui lah a um a, ahilou le tui lah a um a, ahilou le ipi a um ham. Hiche route of transmission hoilai a pat a itahsa hung lut ham iti ahile, hiche chu fecal oral route akitin. Fecal oral route ti chu, fecal kati le chun fecal, eh tina ahin. Eh tui ham, ahilou le eh mong mong ham khat chu, hiva kona chu itahsa, ikam sunga, ineh ilah jao tina hung hitan tin. Ahile chun, hoiya namu a, eh kaneh a, nasei ham nati mai thei u ahin, ahipoi. Eh ineh uve iti chu ahipoi. Hinla, isei nom u chu hiche ineh idon pau, tui hitahtah, anche lou hitahtah, ipi hitahtah. Hiho hi, hiche eh tui ho chu hung mat kha ham, ipi ti ham, hiva kona chu itahsa a kineh kha a, itahsa sunga hung lut, hung hi ding ahi. Ahile hin, hoilai a pat a chu, eh tui chu, i anche, ilou hing, ahilou ahile, hiche ibu lah, itui lah chu hung lut thei ham ti jong hi, khol kit u hitin. Athengtheng in kisei le, tu khang a jong hi, hiche latrine, sanitary latrine neilou hi mi tampi um nalai diu katahsan in. Sanitary latrine kiti chu, latrine akom cement, plaster ima hoitah a kibol a, asin jong hita chu cement ima kibol a, itup chan a asunga um imacha pam langa potdoh lou a, hita chu hiche eh khu kisem pa chu hiche chu sanitary latrine akitin. Hinla eiho lah hi hiche sanitary latrine neilou jong hi tampi um nalai diu katahsan in. A latrine inei uva hijongle, koima khat chu a latrine abuh meimei um a, akhu umlou, akhu chu, komtong sung khat ham, nala lah ham, ahilou le tui lah ima lah a chu ahi jin, eiho latrine sah jong hi akhu ti nom in. Ahilou le chun koima khat chun latrine tah jong neilou a chu, hiche gamla a eh mo tha, tui pang va pang a eh mo tha tha kiti jong hi tima ahin. Hiche chu tui toh ahung kivop khom a, tui lah a ahung chu kha a kina ahile chun hiche anen ho, aboh ho ima jouse chu tui lah a ahung jao a. Hiche tui chu om in lou suhtheng lou a idon kit na ahile chun hita chu, hiche natna chu kivei kit ding ahin. Ahilou ahijongle chun eiho hin, tulai hin tui donna pa chu tia town sunga um ho ti chu hiche mineral water ti ho kan kan idon u ahin. Ahivanga aboina kit khat chu idon pa theng jongle, i an nehna, i khut sopna, i anche, ilou hing akisopna tui ho, atheng he, atheng lou ham ti chu iboipi pouvin. Koi ham, tui minsa in anche lou hing kasop e, ahilou le tui minsa khat le khat in kakhut kakisop in an kane ti chu i um diu katahsan poi na. Hiche chu khat ahi kit in. Chukit le mi ijat ham khat chu tuchan geiya, latrine eh athah jou, ato, tui sabon a pat a sop jong chu umlou ding ihi kit nalai jong in. Hita chu tui seh a kimoh sop ma, sabon ima jao lou a, ikhut chu theng he theng lou khe lou hita chu an kineh tha jeng ti jong hi ijat ham khat chu, i um nalai diu katahsan in. Adeh a chapang naosen ho, khangthah ho hi, hiho hi, nute pate ho pat a, pat sui a, sinsah angai jin, hiche chu hiche typhoid akiti teng le, ahan lang sangin hiche chapang naosen ho, khangthah ho hin ahan in um dehset in, hijeh chun thengtho lang pa, hiche pa hi, adeh a khut theng pa hi apoimo in, hiche hand hygiene pa hi. Atin ho jong phatea nachepi jing hinam, akhut jong phatea nasop thengpi jing hinam, latrine iche a, iche jou teng le khut sabon a phatea sop ding, ahilouleh an ineh kon teng jongle ikhut jong chu sabon a phatea sop ma an neh ding. ti pa hi, hiche pa hi apoimo in. Chukit le an che lou hin, me ma isem teng jong le chun tui jong hi tui theng a phatea sopna sem ding ahi in, khuti lou le chun hiche an che lou hin ho me ho chu nasopna tui chu anen ahi le chun nasop theng hilou a, nasop nen jo hung hi ding ahi in, hiche chu apoimo in. Hiche typhoid kivenna ding in hin. Aban kit le, bazar a an kisem ho, adeh a hiche lampi pam a salad ima kisem ho, hiche ho jong hi atheng le theng lou ti chu akhet tapon, hiche ho jong hi imo ne, imo ne kit louvin, ahile bazar a theiga ima kijoh ho jong sop lou hi lai ta chu kimo ne jong hung kit ne, adim kit in la. Hiche ho hi typhoid hung pendohna khat chu ahi kit in. Hijeh chun hiche ho jouse jong hi ikichih thei diu, ihet diuvin chun kanom in. Ahile hiche typhoid natna pa jong hi iti kikhetdoh thei ham ti pa jong hi chomkhat na sei kit u hitin. Akhatna chu, hiche typhoid hi ipi ti itahsa hung lut ham ti pa, hiche fecal oral route ti pa, khut thenlou pa, ahilou le ineh ichah thenlou a kona ikam a hung lut pa iti tau. Ahile chun ikam a hung lut pa hi Pathen in eiho hi phattheina khat chu itahsa hin eikoipeh uvin, eiho chun eina he ji tapouvin. Niseh a ikam a thil kineh jouse hi koiman atheng satsat aneh kiti chu umlou ahin, itiham khat chu mate, asunga chu bacteria, chi natna hi min a kimu lou ho ho ti mama ahin, ahinla niseh in chun akineh in akitam ho deh poi na. Ahile chun hoilai a kona chu itahsa chu hiche chu thi jeh a hitam, ahilou le chun hoilai a chu filter ipi um hitam ti chu ihepouvin. Hiche chu ana sei hiu tin. Hiche itahsa adeh a igilpi sunga hin acid aum in, hiche hi an minsahna jong chu pang ahi in. Hiche hi angaina chu, an ineh kon le hin hiche igilpi sunga hi acid hi hung potdoh a, hiche acid ho hin i an neh pa hi akah min a, chukit le i an a ibul a jaolou, hiche natna hi aphalou, adeh a hiche typhoid natna hi kiti ho jouse jong hi, hiche acid chun akah lih ji ahitan. Ahile chun tukhang a hi ipi habit phalou tah khat ibol tah ham iti ahile chun, ami jouse hi i doctor gam tauvin, tidan chu sumsat ipi ji ham in chun hiche gilpi hatlou, gilpi hatlou iti uvin na. Hiche pantoprazole kiti ho, rabeprazole kiti ho, ahilou le hiche antacids kiti ho khu imo ne, imo don uvin ahile chun hita isei pau, igilpi sunga acid hung potna, acid in bu akah min ding ahilou le bul a, mel a, natna hit jao ho jouse atha ding, akah lih ding pa chu, hiche acid pa chu isuhom tauvin, isubei tauvin ahile, ipi ti ta. Hiche in chun digestion problem ti ho jong nei uvin, hiche in jong chun, hiche tua isei u typhoid natna kiti ho jouse jong hi apung nom in, boi sunga kona chu thisan a galutna, thisan in jouse chu apoh ahitai, hijeh chun thin ho kisan jong chu ahung pomdoh tai, ahile chun hiche typhoid natna nei ho hi ipi nei nom am iti ahile chun hiche oina suhnat kiti, chukit le khusi, luchang nat, an dulou, adeh a chapang ho hin hiche eiho toh jong hin akop nom uvin. Hiche khat chu ihet diuvin kanom in, ahile chun hiche typhoid natna hi ichan geiya serious thei ham ti chu chomcha jong sei u hitin. Ajeh chu hiche natna hi aphatcha akijen louva, aphatcha akijen theng lou ahile, boina tampi apengdoh thei kit in. Gil sunga, gil jang sunga busa ahi jiuvin chun gil hi apat uvin, apat uvin ahile, hiche gil jong hi apeng thei u ahi kit in. Chukit le chun hiva konin chun gil sunga thisan ima along uvin, thisan lhahsam jeh in chun adammo nu, adammo pa chu shock kiti ho jong anei nom in. Chukit le lhoh dang chan gei jong alut nom in, lhoh chan a alut kha hi jong le chun aboi, aboi kit ahi in. Hijeh chun hiche natna hi kicheh thei diu kanom in, akhatna chu ineh idon pa atheng ding hi dei aum in. Chukit le, habit na inei ding chu latrine iche jou teng le ikhut hi sabon a phatea sop a, chukit le an ineh kon teng jong le khut phatea sabon a sop angai jin. Don ding keu se ahipoi, an che lou hin semna, me semna, tui ho jong hi atheng iman diu apha in. Chukit le latrine ebu phatea kisah lou hon jong, ebu phatea sah angai jin. Gamjang mun ong la, tui na la, tui pang la a, mo tha, mo tha kiti hiche ho jong hi thil pha ahipoi. Chukit le adol tah chu hiche chapang e tha an ho jong hi latrine sunga bohlhah ding ahi in. Nute koiham khat chun latrine sunga jong bohlhah louva, leitol lang, pam langa mo bohlhah kiti um in ahile chun hilai la a kona chu thousi ima, chu a thousi chun hiche Aneh nung chu ahin polut na, nabu chunga hung tou ahile chun nabu toh achop a la chu chun aneh tha kit ding ahi. Apha poi, hijeh chun hiche atheng lou kiti thil pat pat hi phatea koitup angai jin, koi thang lou ding ahi, i koi thang ahile, thousi ima in ahin poh ding ham, ahilouleh tui na la, tui la a, ima la lut ding ham, hiva kona chu eiman kila tha a, ahile chun hiche adeh a hiche typhoid natna kiti hi kinei nom ahin, hiche khat hi ihet diu kadei jin, anatna jong iti hetdoh thei ham ti jong chu chomcha in isei tauvin, chukit le phatea ikijen diu jong hi apoimo na jong chu isei tauvin, ajeh chu phatea ikijen na, ikijen thim lou ahile tua isei pau hiche gilsung ape bong thei a, hilai a kona chu thisan ima long a, shock ima kinei thei, chukit le thil ima na thei, soh chan gei boi thei thil ahi kit in, hiche jong hi ana heu hitin. Ahile achaina in hiche typhoid natna kiti hi vaccine lou ima kikah ma kiven doh thei ham ti jong hi, a vaccine hi aum in, eiho hiche National Immunization Schedule a kon vang ajao poi, hijongle eima in idei ahile chun kikah thei ahin, hiche typhoid vaccine jong hi adeh a chapang naosen ho hi lha 6 jou phat le hin hiche typhoid vaccine ho hi kap pan thei ahitan. Ibol jou thei uva ahile chun hiche ho jong hi kap uva ahile chun thil phatah khat vang chu hi ding ahin. Hichan chu hung hin tin, kakipah in, hung chan gei jin hon jong like, subscribe ti ho hi bolpeh un. Chukit le mabana topic ima kasei dinga deisah um ahile comment a sei ding lang, tin chun tin jong eihon ihet thei ding in sei kit ing katin, hitin chun aban le aban le ka tau tin, nabon in mangpha.